Alright, welcome back mwanchu mulino mwategere nanda sumuru wetu on Yagetembe Mbotambe ime Yagetembe TV and Yagetembe Radio emambia bono tukulirire nga umotegere nya tukuira nango chatuna bagani gaiga nyole nga ase umutinyu iga asamangana yo kuligirilia igoro yendwali ya akansa yoro iboro yani yorobere mwanchu mwategere yumaete kansi chichirichi nsemo au tukone press cancer uskansi yorobere amona itu ase studio ngo kwa na daktari Darmas bono mambia na bayugo mwenye daktari Doris Bichira bonsiro bali gaiga bono mambia kwa kinga go tumanyibara mange katutanya rigireli asobwime ayo mwenyene urwalete wantonyora ujumbe wakatenga unasemi asemi wabo karibu sana ya masemo asembeo Matilda good morning bwakire nandi endo chenga bani bayikire gaiga to bakanyita ase studio banasinchira bene kimwa tukubali bakabara tukwani batote barabumbara byaba nandi ngai barule asinchira bene bakatenga ladies first Doris. Sister Doris. Good morning. Morning to you. Sebari wandigereti weibura siretare nengoro kunga Doris kwamboka Michira. Numo nasi koru Advanced Cancer Center rero toikire gaiga tokwa ni robo rwero boigare ndubu atebirunga no bwokoro ku breast cancer. Yeah. Karibu sana. Mbia mano mwancho murigereria. Samalieta mna mwate wa nkuru kwa Dalmas Momanyi koru Advanced Cancer Center. You're around about your general, and given that it's a cancer awareness month, to actually the monomane focused on breast awareness, that is the breast cancer, and actually the tora kwanira makego as to say mani asembeo. Karibu. Alright, bono mwanchi mulilinga kiroko igulenga Dalmas Momanyi na Doris Michira na ubaraba ngine baito bono mambia ase studio mwenye tu mwanchi mulika tu kwanira igoro yendwali ya kansa nero ya bere na mbeya mugo itabantabange ase nsengima igona baruwa manyikabali kigabono mambia ni maitenga amangana baletara mangi kigima to baisubusuka ikiroko rawo mwenye genda gutulikira ujumbe ali ase studio watebinga yu watakurwa libuliago asokomenta kwao byonsi byanchire gaiga ase studio Getembe TV semeli ya YouTube Getembe TV nsebali ya Facebook na bigo sina bachitu chi esimi as 0741583878 bigo 0726447367 na bugo kwa na 92 AM asemo karibu sana abanyagitali ebambia bono katukonera igoro ya ose omutienyi bwokwa masisho soko semi abantu yuri ya kanza litangani na batuma nkike yokorekana azumutinyu Darmas Ansarigo, thank you again ase omutinyo yoiga anena mano mete to focus na breast cancer given that kiro mutinyo no gwate awareness month cha around ige to gwate to kurukanga na kyo breast cancer awareness month you go focus mostly on breasts and nevin to biribyo ko bwata na norovere abantu abantu mete bakalengera bata bangorovere abantu bakurwaranga na basubati ya teligo nonyina bagakango twara tuli to kurukanga na kyo breast cancer nakige kogera togo tebanga awareness so obosemia mbugwete chinguru egereka rumanyete ngekenkero ngomanyore na kyokwebacha Daktari Doris ketukonera breast cancer ikinkibon maitumwa chumulie na legali uchi andegetenga kero breast cancer ngiyebon cancer yenga kibono ba nkikiagra yaba breast cancer ikinki bona toigure ono mutinyo breast cancer noe keroti cells chomubere nende teri kutotocha chakiranga kwanza breast cancer yegani nyekolia breast cancer yekolia eidebu mosacha gosobo musubati meta bange bamanyire banarete kotebanga abasubati na obwate chimbere wono abara affected na breast cancer na basubati ya breast cancer yekolia basacha naende yekolia basubati ne eliokonyoranga enambe nene ere affected na breast cancer na basubati Wono breast cancer, gochakana breast cancer ningekeyo. Cancer, last time tu akondeta mangana cancer ne T cells chomubere kero chikomentekana asubwango mono gose asenchereta eta buneta bwenereti. Wono breast cancer ne kero T cells chigachira sorobere chikonyara koba chikomentekana. Ose chiko multiply chiko iborana asubwango mono gose asenchereta ganei asensemo yorobere. Nabo chigo chakera se ebibogorerio bya mabere gose chi affect cells chiga chinde chi glands
secret bone bichi chi glands ne bintu bigose bikorosia amabere gose chi ducts chi bintu bikubogolia amabere bono kwanyora chi cells echo chiabire kunyara koba chi commentekana gose chi koiborana asencherere eyo bwango mono buna chitaganiri. Bono that is what we call buna cancer. Yes. Abwa se cells comment kana ninki gekwirira andake cells echiga chanyara comment kana asenchira yo bwango. Ntobwate chi protein sacho asomobere. Alafu bono kurugabu chi proteins echiga gose chi hormones. Chi hormones ingogera chire chia development gose growth. Ekero chia baira koba chikoba in excess gose ase obonge. Yes. Echikogera koba kogera chi cells igekora chi hormones echiga chiabire chinyinge echiko fasten chi cells echiga chira sorobere chianyara koba chikomentekana asubwango mono. Yes. Igwigoto mwanchu muliringa no munyagitali Doris Mechira no munyagitali Dalmas Mumanyi bago tumanya mangana mayakegma na muno asi amangana iga yobo semia na kuligilia chika kinga ense kuligilia umutienyi bua kansa yorobere ayo mwenyene andake nugwatu muroire gali yoli nyomba gose kwa iguli kulinga iga nugwatu konyorobo semia bonena kekura munyagitali bekirega iga asi studio kweni kinga ayo mwenyene kakuigwa semia bo iga na kwa nyolire inkikeli uranyale kumanya igoro ya mangana breast cancer. Bueno, eka tuko na Darmas Mumanyi igoro ye umuchando iga. Andake munyagitali Doris nali yo kwa nerenga mbara biekuli. Bekenga ni igabi. Mr. Nsari kutikante benga breast cancer tibugati monte chi kaine ngoyo ngolyo le koso yotarigoli. Na kukwe kutoka tebanga breast cancer ngo affect both male and female go saba sacha na bakungu. Lakini boni na mbene iliona kanyora babugati ngantokuru kanga na risk factors chire igoro na basubati because yeso kurire barabuo chimbere cyabo ngutumeka chire mono gwetania basacha lakini temine tinga bono ngabasacha barabu mbali gutwara bali. Yes. Na kekero kanyora bona basacha bange ekikero bago chabutoka no buriro bago toka in the late stages kekero kanyora umuntu akumbi nganje no mukungu tinganyora kanza lakini bono umuntu eba nga yes ntuntubwate breast lakini they are not that active mnaba squad hence ekero konyora nga bono botote ba no musacha kwigure kende umeto muntu munga kumbinga ya nganje bono metenje tingo twara breast cancer may be ra bani kenya bororo oseli gumba and all that lakini bona ekero kwanyorire kende kyonsi that's why so kurigireri as we go down ngui katore twatebania enjira yogwerigereria goso kwirenda digare karo kwanyoriro bobengo bobembura segete kwamnyoka gwakora rusam 1 2 3 digare bobe bwakora gwatoka mapema na gushugulikero. Na cancer Dalmas. Yes. Cancer se aba sacha. Naki andake naki toraye tebe namona sorogongoro igaro agusti. Kese sinchiraro? Tilda tigago tevinga oburwiro metaba no iga mbubwati mboliga chora. Of course mkese sinchiro. And nandi buna nante banga burwire mboliga chora. Metene liba no igisa tabanga tinga ya kese sinchiro ne lichirense lakini nje kalateki nchiroro. Na kerokuliri national bono andake kerokuliri statistics ya koluna ndo banyagitali national no nyara ko tubonje buliringa Vegas abantu balinga babuga tumuchando iga nande gosinga kimuchando birengo byo chando bire imi ya Kenya. Bwana Nsari kutikante abenga asekuru the actual figures as about iga because the last time cervical cancer was the leading. Yes. And as so manyibo so say information imbata that now figures in chiroro and then mna bano ku see figures they are rising quick and fast gobona it's up to us mna bana abanyagitali nabo igona abanyakenyuru ke karomete mburuburu iro go affect abantu bonse no nyenjo munyagitali nabora nyore either abantu bane mbole affected ose in one way or another igoni bwendete ngabono to konyane ke karatyo kwegunga screening ingo karwere manya genda kolerwa osiri umunyagitali abatebringa ya yigende kingiriga na genda kolerwa ne balinde michando ya finances nero wate magekaro buri buri asenali bo kwikano ne banga no chibwate chibese cyo konyoranga chibwate limitations even watabirenga ebikorwa bya kansanda ke asongurwa gusi niko biga kinire gusibye imukire mono
why do you think, what is the cause ekogera Gusii ibikoro ibikine mono ime county ya Kisii? Tikantebenga as the tikantebenga culture nkobere enaro ilio konyora umuntu amaitenga bana iganje ndwalite tindiko tebi bana for example anyore like this is an example tebe for example my grandfather na gwata prostate na bora nyore na manyitere kini bana ba mbakore tiki mbamanyiti bana biga ba yakero batamanyiti mbakore follow up mbakore follow up no muzeba no tebe nere chatware tateba ninkore follow up boni kinti nari ikwanya koranga by the time abantu bakuta kumanyango bobuli mbaro it's already late but yeka romanyitenga let's say again tungetukuruka family history near positive especially for breast cancer patients karo family history near positive no gwente ko korero regular tests regular checkups same to prostate akaro gwata positive family history engakiniru gwente kwa korero those checkups ligarego egende konyenke kutoka mapema management yako banse kubweka rego cha kutoka in the late stages nindo chena umunasi Doris Martino Dotera na sole Doris nabwatenga na agane tikukwanera nasikendake ebikoru bigabiyo barwire ba cancer ya breast gusi cancer yorobere ebigukina se county ya Kisii uno mu Gusii ime ya Gusii rongwa Gusii why Doris onaga ni komentanga tari gusioka burwire obotagete komenta asubwagare nsengima uburwire obuge bugaste komenta na gukorigereria rero ko compare gose gukorenganya amatuka yega rero na matuka yega twaitire rero cancer yabire n'uburwire ke yani bwabeire common egintu kiagerero barwire obuga bo komenta chinsoni egintu dokuruka chinsoni omo rero mungina narwarete takunyara goteba tutebe mwana maybe abana baya abanene gose abaranyara gotebi nabamura kwanyora nganturi kunyara gusibuka ntebi umwana oyo ne gose no mumura gose ntebi Matilda nga nini gwetero bero rugando bwato muchando kwanyora umuntu ukirire no muchando ulioye bono kitamba cha wunduriwe nekero oburwire buli bwa mubekirense tari kunyara gutara bono bwatambukire bwakunire chinsemo chinyinge kwanyorekera kore tutari kunyara nonye namalio kobona ko charaka kwebu nali maybe akumusikia matuko kwarorire egento kende gya kabere gekogera encherere gatwana tebire nga chinaro abasachi bamaitenga barabumba rikuri una breast cancer eke omubire yaitu tobwate ne bwate chi hormones abasacha mbabwate again hormone chikoro ku progesterone na estrogen abasacha mbabwate nabasubati mbabwate egento gego kire etoba utingeringa abasubati quantity babwate kosebirengo babwate ebire igorake nabasacha ebiabe bire tinse that is why okonyoranga abasacha mbari koba affected mono buna basubati bako affected egento kende kia gatatu gekogero burwiro bwiga bo komenta abantu tuwatwarire egentonga egento kiryo maite kanse kere gochaka teri gocha gegukuruma egocha agantu tuigwete karorro lakini it's very painless nkali gokuruma uchungu teyo bororomboli andi bono kwanyoranga mwanya abantu totali koromo gose totaigwete bororando onsi totageti kogena nyagitari ngeko nangyo kwa nyagitari ngengeri go affected ngiri go affect ya embiyori bono kwanyoranga ndaigwete bo begengwanda lero naenda mugondo ngonyara ndikorete bimache biane bono kwanyora umuntu oberire nyumba oborire bori bwagendereire egento kende gekogera gento ngire tubwate gekurukunga gene mutation ekero manto nto amaite ntora egeriwa una intu goseti ante mo gusigo sabanto mbaraba aweanga breast cancer neve netambuki uno mwana of course it's a rare case lakini ngo it's possible bone kero umuntu amaitenga maybe mamu mintona abwate breast cancer nere nari ebo kumanyanga bono na inche maybe tigangenda ndigere ryo munyagitari angorere screening because we have the genes chikoba transferred out yase abana baito nabo chikonyara koba screened kwanyara koba kokote maybe you have this genes nabo chikoba chikonyara koba chigotambuka asororere bono igabantu mba nyago tebanga gosenga ki cancer terigo tambuka ya cancer yorobere ntobwate erore egotambuka yubonere genes yechibona bokonyoreka mumuntu nabo kwandorigere nabo munyagitari nabago gotebi it's more of a medical term ta ngonya
na bono ntagito muntu oli olenga iwe. Yeah, we call them like we have the genes BRCA1 and BRCA2 echichiko nyarako chigotambukiwa. Egento kende abantu banarirenga oborogi orobere rwane rwarenge buya mauminto orobere ndwarenge ndwakinete na inche orobere oru na inche rwachakire buna rwachagete igo omonto naroga kare gotoroga ekige nigento kere common sana okonyora omonto agogotainga yaya eporwaire oboiguma ete fulani mauminto nabwate gose nenda ntiane nere ochitakara amenya minto orobere nere rogachaka igo bona abantu babekire oborogi kubwa buna bara liboga bagotaka komanya mononga ninki ekigana monto mete gachakire gotebanga noborogi no chomotebi abakesana ebirengere bya chirenga oboiga noborogi omonto narogotochanda bono kwanyoranga tari kunyara gokonya kege ko ire birengere bya motebetinga noborogi bono gokonya oborogi obonere no kwenda gosina so munyamosira gose yando nsi asaranyare gokonyeka ekine kige ebine bintu byagerire oboroire oboiga bwabeire boko bobonge gose boko ba common mono asoro gongoro iga rwaito. Yes, Doris, ngwira na asore abasubati omubarore igoro omono nabo bako affected no nyitwate banga kukunere baka abasacha. Lakini rende kwanyoranga abasubati abaiga ekegoringira aroroge ko bare at risk kubwa abandi nande imbaravia baiga nande nkige kwiranda ke onyene miaka in terms of age imbaravia baiga nande nkige kiragerera andake oyo iganya karomo ke kare miaka gete atoke ka what chances choko yoro trigoro. Yeah, ntobwate ebigori ekegori ngo changira kere mono okonyora abantu abaiga gose gento bikogere totebe maybe ekegori ekigage gotwara abantu okonyora bagotumeka hormonal therapy past 55 years. Yes. Because twakwande kurmaiganga chi hormones ngo changira chire echikogera chi cells chiamente kana subwango mono bono ekero konyora mono abantu bare affected na bakonyora umwana maybe ochagete gorore rangi mapema menak below 12 years abu bare at risk yogotwara gose omusubati kwanyora akorore rangi tobonete gotigane miaka 45 ere 50 yaikire bado nagendererete 51 mpaka 55 ere bado nakorete nagenderete korore rangi eri meaning chi hormones chigachi echire igoro bado bono okonyoranga mono ebina bibigori bigo changieru mono okonyoranga bono gagwetani gochiabu past 55 years igabu bono kwanyoranga chi cells chiriesa uchi hormones chia chire igoro mono chiagenderere komentekana asobwango mono. All right, asante sana mwanchumuligiri Daktari Darmas katukwanira igoro bono diagnosing omurwaire nga kiago kwa lukarachi nyektari. Bwana Msarigo, thank you. Aso diagnose breast cancer nebwate staging or stages. Ngentongere tokuruka da bintu tubwate basic but they are second to kere diagnose with breast cancer is the antabanga is one of the most common and easier management like totebeka rokwanyo rire gakromite ngento gekutegia chanda abantu abange nkelinga ebintu bitokuruka pregnancy related and then tubwate ebintu bindi bya periods na nebibera bona abantu abange bagosiririe bakobuga ebibera is part of the cycle gosiririe omuntu abwate menstruation ndrokonyora abwate obo bimbegete mbingana kinga so we need to be so sensitive and be aware kakara when you do regular checkups ngoba nyorenga yanje karo naisirwe kama tukaliane antungarika koraki so you not akaigangaro lakini after this time ngabwenta koraki kurwa bono muntu onyoranga acheke tiriri akaigungaro akatabanga ndiri nanda bono kago chekiarwe banga bade kento ngia karati ngeret so yente kutuko kuranga na breast screening clinical breast exam elio we check and when you orobere is a huge organ ikarege ko chakange ntikatiki kakyatrimba kambakandeka ikobona ko monta ko examine na wenta ba we ngaya my breast begins here and whatever I find in this region is a sensitive issue igento kende ngirege ko rukunga nacho ntiko kartule x-rays ultrasounds na biopsies kartuta bano twanyolera akatundugusi akatundugusi ometeke tundugusi tari tundugusi kyonzi pikere cancer Yes. Ekarokia twanyolera ngike komie kenkerororo we take a sample yakoruru kan tokorukanga na histology
kara kore histology machibu acha tatenga yaya ekenkiri cancerous yaya nkiri cancerous so tarikiri gento kego to kankiri ngiri cancerous but muna nateba number 1 is self breast exam ekune gento no nyena yura akore nyomba talinga tinkende kiri kegeni mono you can do it at your office after taking a shower we supposed you just scan your breasts ikende nkilinga na ekaro kwanyo alire gente kyonkero you can also do mna ultrasound nateba ndubate x-ray ndubate mammograms ndubate na nichi biopsy although the biopsy is the last option that is after one kwanyo ringi ige tuduzinga kala kasike kominkerora yes ekero tutigalete gago you know andake omuntu narali omongene usomusubati usomusacha bono uigulega magana ya breast cancer nano mwatabego kuna basacha n'abasubati lakini maybe eratara tuara ebirengere linga eke manyiririo nkirege gocha ekeneke kero kiabere goikamya Kenya kitani adoru sateba andake gotua assurelia what are the signs and symptoms of omuntu iga andako kagire kuriegwa gusukubwa twendwali ya breast cancer bido kibirio korote benga igaro nje uno musubati kamyo Kenya kitali nje uno musati kamyo Kenya kitali Dalmas Baron Sariko, thank you again na ndeti kante benga cancer ebiorokereri biaye no nyetu turabi manyambiro okorigiriga no nyana gwate banga ya mangana atari lakini yanene mono in the early stages ibinde bire painless that's why konyora banta bange bagusiriri na ande bono totebe ase abasubati yanene mono osaba kaka ibinde bige bire almost similar yes boni gende kitangani okonyora ekegomi kelirende oyo ndata ekegomi ekeiga ekeruke bwate ekegomi nkere no nyana over time ge kogro ose onya kare ngaka sinini ga over time kwegunga egende kiame entere muna gitarenge another one ringo okonyora nipo timetinga kimukuruge emboro Ngongero. epipo kuse nipo nipo akangongero igo kangongero kalindro okonyora kagocha karinga kagochimbi kero karinga kire gochime kero komataigo gochafu mbuli bukorwa oselinde kwanyora li sangu ka kwa sorobere ya chenjiri those are the most basic signs na onyene karo gokunaiga it becomes very painful over time bona abune karo ya rachiri oni bintebiga no nyana karo giriga those are not but just the basics gekarabono muna bona gatotebe banonsari oigungige ntonkerega ogekunaiga fototebe for a week or mambio nyolenga kiamente you suspect minyoka chekyo kero gwikirinya gitari you get screened bagatenga yagende kena bukirabe barusia kanyama batuma machiwira na wate bunga yaya taliero yaya nero twanyora the best way forward otherwise those are gagretenga ibuna byebintu yani tikante benga signs cha breast cancer chirecho echire direct njinge chichinde utatebe muna prostate ngalazimu chiko kokole rupiese sijini oro bere rule ntubwate kento tukruka nonyane karugutine ne karole ka usinkwe rigiririo ru kwarra akaroro bere ru garwa change in size and shape nonyane na bogu questioning ya yigenti kena kiga number 1 number 2 rwa change rie kieni orondo mu amete orondo rabete igumuchando nororo apart from the birthmarks and everything ikende nkilinga bono totebe angongera muna mwateba karukurigiriria karole they are supposed to be unilateral equal kwanyora ngongeri iga ya mwamiro gosiye iranire ime that is a problem erianirira so sister Doris anake aba subati kirogo kina konyororenga evi mumbiro vitari korengana especially chimbere chomusubati okonyora nganchiri korengana abwaro ngotwa issues ngotoka singenyuntia korengana Yes naboko nyoranga nchirenga naini lakini kolende naboko nyoranga nona ritenga maybe oro noro nene gosoroga noroke esa ulinge kenego koru okona kwanarire ko examine yani kwerigereri chimbere maybe gosneke rokuru ebafu naboko teneke no maitenga kawaida oro igarwane noro nena ke kubuoro ronde lakini bono na kieko ro munyagitali atebanga there is change in size and shape ekero gote naboko nyora idaro bero roigarwa chakire koba ruku museko matekere nipe kuira naime yosekere ngongererie kuira naime okonyora ngoro bero ruri ruangeire konguseka abande na oro konguseka osabande kwanyora nga ruangeire goichura gocha sikobu na rotare ruangeire kulitoa kabisa
rwaichoire bono nabo koranga etofauti eyu etofauti yega yabeire teri ya kawaida ama ene tilde nabo koranga ndol konyo rwega nabo rororo ne dakini bono rwa mentire gosiru gwakeire etofauti bakonyare konyerora kido komenta egento nare go imply tari ngati ngabono they are supposed to be perfect in size and shape ntubwate the normal ntubwate normal you know kero muntu nabwate the actual normal yae the actual size yae onye kwana renga yours yes la bakonyora even if they differ era bank sana the difference lakini pone kare a problem yeko ego set in nonyana na pokulile wata nga ya igaiga kwa galiki mbona sana bono yekira se amangana treatment adoris no kwandere ase obwango bono treatment ya cancer etobate treatment chire chinyinge treatment ye kubwatinga oboroiro bwega bwago ngerengo kibuli nande treatment yengo bwatiere kero amachibwa yawo achirenga ingiki ecourse nererie twamanya gochaka treatment nabakonyora maybe cancer yago neye chi cells chia mentira so bwango mono cancer yago maybe ni chi genes ichiagerire ya mentekira so bwango mono boni kubwatinga cancer yeiga ngikiaere stage kiere ngali ya chakirete twamana koranga bono maliogoki okwegwa ase treatment ndo bwate nabo korwarigu nabo surgery ekokoru nabo gokorru gento gekoru kuna chemotherapy ntobwate gento gekoro kuna radiation gose radiotherapy bono ekobwatinga cancer yomaite cancer yonyorenga chi cells echige chire asamo gose kwa manyekanire mapema maybe stage 1 hakuna kagento kataka sini sana ka mwante baka ntobe yuga bwengesa ekegomye kinegeke sana nabo munyagitari agukwana numurwere gose naye agotebi inkikere possible na bara design anyerusi gakurusi kegomye keiga gose onyeru achire na bambaroro bakurusi worobere maita banta bange kurusi worobere sana eko era nchomo swati ngurusi worobere na kingororekana ngotara norobere oromo but then ninchire ya moyo kurwalia na inde to encourage abantu leronga ebinte bingokolekana bire abantu abangerero bachire barusiri worobere na inde bado ba mentire komenya na inde bono iga balebia abantu abange actually tubona toto baigeli mangana yego yukurusi worobere bagukana tubwate chemotherapy yuerenga na maliogo na bo maliogo yego mukobekerwa gosukwa egukwanyo chemotherapy ere in different ways na kitobwate gente kinango tebi kende gekorokunga radiation therapy gose radiotherapy ogosambereriwa tali ogosambereriwa kwa mulero lakini ogosambereriwa ko yekero wachire gari nyagitari abatalamba bwate njara yo togo tumeke gento gekorunga race ngeli bororo si uchungu basamba cells sorry basamba cells basamba chi cells chirichia cancer ntobate gento gekorokunga immunotherapy no komenta togo kwa mayogo yo komenta ubunyamasi bw'umubiri egere bwonyara koba bukurwania ebini biri bya cancer mbe mono sana Delmas anagentrira naso nsarigo umusubati obutoiro orobere eke kakengana na kiandake aranyari komenya usino bakomenya buno muntu ndi wese tilde tigante venga okay tindi tinge tani kukwana lakini intagete kukwana as per medical mete bintu mbere ndakwana mungire koti kobutoru orobere temini tinga oraku ebigene mno muntu obutoirwo kokoro kero muntu bana tutebe the point yokorusya orobere no korusya obobe bori cancerous it extends your life and they go depend in stage really. So basically onye tutebe kere in the early stages ya say lampu yokorusi kwandi you are cancer free which one is better okay biaman sorry Wachimulilinga nyoranga tuna banyagitali Delmas Mumanyi Doris Michira abwe masamba gotobo manyobo nene as mutiniga bukuligirira nabo yigo kurobo semigoro ya kansa yorobere
yamasema yino mo ligere tobono mambia obwatu murwaire usuru murwaire usomuiri ogwo muhamate ayo mwenyene nugwente kumanya mangana ige yamasema ndakilibuli lirubwatu kandi kumanya yamasemo kuguranisi na bachitu studio bono mambia ukwana na intwe andake asibirenga libya gose urabuli ujumbe yago na bugutoma gucha 0741583878 na bugo 0726 447367 aigase studio nabato kubulibirenga libya obwige yamasema kurugwa kesime obuliri bulira ni koma yigoro ya kanse yabire kuitabanta bange kansa yorobere kuigule nigira saba sacha abasubati nabayigo telikochora nganingo abantu bonsi nkubalire bono katunya kuligere trabulisi micho muligere bono mabya daktari Darmas. Yes. Imi county ya Kisii inabanya gitali moko raga igase county iga mure enye gitali no irega county ya Kisii. How often screening went to kolekana anamon nadi barakalinge gokorwa agi county ya Kisii asubu yabo mwanchu muligere. Banon seri ko tugante benga se screening tibuati tinte benga ni bugate limit ke kogera no nyuno muligere lia go say as an individual na bagwa kolera screening as a breast screening that is. Oinyorenga as we said earlier cancer si chirichi nyingi lakini nandi muna ritwacha katwate benga cancer yoro bere nero cancer ngororo umonto aranyare gwe kolera no nyenere bieka. So basically garomo ko tabanga how often injengo teba very often gagarangari ngugo ezibidi tuko Kerenga bazri duge irwa ya kora screening kera dugo kera nayo wa kora tali onde kero ko igule kero meta bandi kani no chanya kitali kero ko chanya kitali monta ko bringa kyo iwe nga ya ka anton kara kara teki ko sana ya kwamanya. So it's a personal examination. It's a personal exam and kero if you get acquainted very well with your breast or yourself even tombiro ta misi even da misi lakini bana kero ngoja kero kwa chanya kitali ko ndenga ya nimbata ka anto keteke igana kikancheke lingo bono nje kero ngoja ngoja kokora with deep inspection yeli bono to comment bono chi imaging tigera kurula out yes ngwate abige ndekenkero we need to do deeper search. Yes. Lakini bono to goja nyakitali ga ndenga ya ngobolinga ndwa search titwanya bana kero ngoko tenga ya ike bondo kuzingire ka usana ya nkore ko nyako kuita bosa kwa gutara cheki kugenda. So basically again ndongo tabagirika kitika tutwale tendency eri yoko kori gentike more often that way no nyane koro goja nyakitali tari ngo goja ko ndoke to mo tenga ya nche na cheketi onye gendo para nyore ni kingam na no nyo ko wesi bikira litu ko gwatene na karole kware ligeriria amen Mbia. Alright, umuroiro iga ukanza uchire gali andake for the first time uchira se nyagitali se clinic you see abantungu kero tukora cancer abantu bwatubwa basana nga cancer inura nyagitali before maybe kero mo colleagues examination asenti kimwanyole cancer bubwate bitambukiro bine mukuru umuroiro iga nyuma mutama tin cancer abwate actually into a technical team. Yes. Breaking the news to a patient, it's a big deal. One of mostly into what they cancel. What they counselor, a psychologist, you go about the expected results, outcomes. Meto mondonaro go check you to mandinga yes, that cancer. Lakini you have the risk of getting cancer. Oso mondondo joga tinga ya yanje ni mayete cancer, onyora tel cancer. Na ko convince mondo nga gente ke kwanyora ke katali cancer ke kri brenga libya ya already we kringa cancer no mukani ke ka tawa mantabi banga ina ogenda sanga utara tari ke nyurugo nyago sari chibesa ke kra muntu ma to amate yike tata karte ata semre iko bono any positive or negative information will influence everybody umuntu naro go tenya kitali o maitenga malaria bwa to mukanta bwa malaria meta kwa ndaga tenga itulu minya kitali so the challenges in chiroro lakini rende most of the time we've diagnosed because the diagnosis process ni ndambe and it's financial constraining the wenda to ngokora tuli ntokoro kanga na kyo psychological counseling especially to the relatives na ba rwira abanyane andake ntere nasema Matilda daktari Onas Doris you know cancer is one of the diseases was a complication chigoje ni nchibu yani emechande ko basomobere ni bwate complication chinde asomonto lio siere ilio senini nini bono nchena igule ketu ndugusengera atindiko na nyagitali jena igule nga kinga igwete iga usomuswati walio robere rwa chinchiri ukana tandiko genda is there any complication aso sirio ntobwate chi complication chinyinge gekogera cancer no burwaire bukonyara ko babo gutambuka aso bwango mono. Yes. Cancer maitene gento onyerero kwanyoriru maybe ge kirega igasoro bere ruoka
ogende no emetinyi ibere etatu iga bogochege atambokira asa nyinge bono mono okonyora abarwaire abagonye gekogera omonto tanya konyora amarioga abwenerete kanse yogocha kwanyora ya affectiri yose yatambokire yachire lungs chisemo chiri chimobiri ya yachira chinsemo muna amauga gokunere yakuna lini yagenda mpaka obongo bono kero yakunere chinsemi chiga manyanga bono omubere obeire affected enchero omubere orenge go function onye yachira obongo pengine omonto na barachake konyora omonto gakogireka gose bono tari konyara kubuka very unconscious gose omonto amauga yachakire kumuati bono omonto ori gotara musauringa yakunire bono amauga omubere omogimu kumuita bogakia omubere gose sangino onye yachira aselini konyora ngo omubere ochakire kubimba ekala yo omubere yachakire gochenchingo bare gose yellow omonto obuganga ninki kiambereire takomanyanga oborwaire buri atachiete korwaribu bwa kansa na obwatambukire bwachire lini saingine nsende bwachira abo bongo bono ichina chio konyora mono kansa guko ebina bye bintu konyora ekorete kereo yatigirwe tari konyora mariogo maybe asege kegetambe sister omuntu chakire konyora mariogo ntugwate mechande nde gusamurira nde bono konyora nga mariogo manga chakire kuba gusembebere yabere drug resistant asi omuchando kansa ingane raro mariogo atari gokora nerororo nabo konyora omurwaire orenge konyora eliogogete chitobwate chisaiko ibintu zokoroka yani ngari ngabonete gochicha tobwate bone kine kigento gokoroka nga chisaiko konyora omurwaire oyega pengine ochire cycle 1 ochire ya kabere ya gatatu mpaka okora depending ne chisaiko abonete konyora kagokora bado ntobwate gento tokoroka nga review yani ugocha kwanya kororokana no munyagitari wona kwanyora nga ligoseriria ko nagocha yago chire cycle bado nagaste go complain mono gose nagaste ko igubobe ko bwabu na chagete na bagwikira gati gose twaganyukore cycle onye tara respond buya gosonye mechandende ya mentekire kwanyora nga ochenchiriu eliogo geko ereriga litangani ale gukora ale konyora tirira akora buya limokonye bunabwenerete nago determine yeiga intira nerororo ebyose bintu mbiro bigokorekana kwamanya kunyara kobago kumanyanga oborwaire obwigambo liko igulio geriga gosengo igubure elio geriga nakiora akoro manyanga oborwaire obwigambo igubure elio number 1 nabo munyagitari depending gosekolengana buno ko mweresa nabako manyanga aiga mangana ya buse binte bimbiri kwenda buya gose nabako gotenga bono aiga stwikire tigatokore bichango tororenga oborwaire obwiga konya tokorwari bwasukire gose bwakeire maybe ebicheri bunera oroki saingine ya yorokiri maybe nyameyega usegentekega bobo bwega kwa bwate bwarengo bosinini bwamentekire ine sanye emonga marioga yega tarakora gasibuya bono omunyagitari nabakonyara kobaga kugochincheria amariogo egere bono chaka marioga nde ayakabere bosa yale ayabwate chinguru kubwali gwali gotumeka so it's ebinte bimbiroro bado asekansa yes on the same note Dalmas andake amarioga ega inchire kiora manyanga eriogori bwene tukuwake gose gwatemire rimo kwanyara erioge rigandira kora somuriro yega ne kiora nyare ko make sure nga cycle yenda gochikoyego gose amarioga ndara chikoyego na mariogo agokora emirimo asomuri kyara toko bakoko temiro muriro amariogo That's a good question. Yes. Na koiraneria oinyore muna twachagete mutu twatabetenga depending on the cause the histology report onye kere ER positive PR positive gosere ego depend ne outcome ya histology einera gotenga marioga tutakeiro gutumia naya lakini onye mareri omente nabo kwegwa marioga mareri takora na kiki ko igwa no muna bana ego my fellow colleague yago tainga kero twachakira mariogo kalinga togokora testing amarioga ario kwegwa are specified for the diagnosis given ekaro togochaka na mariogo togochaka na first line karo twachakira first line if you are not responding with it mari togochange twacha second line muna mareri ogochakira AL kego sinya twacha tesunet ndogotira igopaka kwini so basically the treatment is the same lakini bano metenga marioga yaiga nande
mune colleague yateba cancer kero kwa very diagnosed nero ere benign nero ere malignant. Benign nearly is a slow growing, malignant nearly is fast growing. Okay. That's what I know monta na bada pedre ne ke bundu gose ke kento ke mwateba for the past 5 years. Oyo ndo ke twara for just 3 weeks but the kiamubwa. So ebuna bira bungo ba bire determinant as a treatment. Yes. Right, ndo chigalia sensembolo autobuati abono mambia gotenga Alfred Mirambo kuromatibo murabuli muyake mabosemi bwigora santa mumanyina sipora niko baligire tibono mambia Leonard Pengo kurwa chisomo chiralia gotabanga Leonard Pengo nondi murabuli kurutambacha sante simba ya marani kuruchisomo chichia marani no alime mambia bono bagatambia muno nalika yukubulia Dr. Onsarigo na Matilda tafadhali babulingo kanza omuntu wate umuchando kanza ekerago chinya gitali andaka mangana treatment tali konyara kansa ngotumia bali chikadi chubo gweni ngutungwanjire okorago tebanga is there an insurance yego cover cancer treatment koira ndi swali elyo kansa buna bono kansa malioga kansa ebintu bitokoroka chemotherapy radiotherapy ebine ebintu bikoira chibesa chinyinge sana tigato tebo murwaire labda na ilio eligo bonete gochicha chiwiki sato chiera no bonete koirana tokunyara gwakana chibe actually kolengana na intu na stoikira abantu baranyare maybe totebenga lero ngwakanira twalinge chibesa abantu baranyare kunyora bakoyo amalioga yege barabe enambera abenge sana keko it's very expensive bone kero gochenya gitari yaito gose in most cases chemotherapy ko samalioga yega konyara ko baga ko enanwa akansa insha gose ni insurance chigo nyara ko ba chiko bakonya barwaire chigo ngora ko tebanga umurwaire utwalira umuchando gatabasikwe ko sakara bwate kadi yeah boni ge kero nyuko bwato umuchando oyu no bwene takonyora erio goria chemotherapy na bogochicha kisha yago nere gotenenera ebipimo nsha igo gotenenera bali lyogo lyoko konyora kwagenda nabono being the breast cancer awareness month research neregenderete onya mwanchu murigereri kolegali no bwato murwaire boniga obwate breast cancer ekero research yegenderete abataalamu ngochicha bale no murwaire oje gatari konyara ko basaiga konyara ko ligichibesa chyo konyara ko ba koirwa maybe apimwe usekolerwa obulingoria research yegenderete na bantu mbarorora bateneneri onye kubwate murwaire onde boniga obwate breast cancer usinyiru maybe otebiri bunginya manere bwanete korusiwa egende epimwe nabo gocharia senya gitari yaito murwaire oye ganyare ko bagakorusiwa enyameye iga bosa asomotinyo yego katarikera yituko egende igora ko tebanga umutinga o breast cancer awareness ulinde bwenshi bwato muchando igana bwateli bagali okora konyorobu weni no bolingo libosa yes bona igana babagochicha murwaire oyu nabakonyara ko bagakonyara ko nyorobo konyi enyameye iga egende epimwe osena igote tora tu akongili umuntu obwate breast cancer umuntu obwate umurwaire obwate kegomye kegetaramanyikana agenda aligererigu aseboni ganto bwate umurubiri yogenderete nabo gochicha orusiwe nyameyeiga egende epimwe ororekanenga nabwe egere na ndo chake bona maliogo Mbimona sana Dalmas everybody ndendege otaba oyuga kuruko Frederico Gembako taba kora chinse mocha na kuru massive akotaba chemotherapy ndio inaua watu wengi sana mokonyeko tinde okay emete enjeraira wanti meeting neli volio go saira neli akotaba ngamarioga ya ikro montare agende tokonyoro amarioga ya iga nga amarioga nara kubaita abugaro tinde tongusana na lakini igento maitenga amarioga ya konyira bangi that is what I know for a fact because I have the figures egento kego chakia bagekoba yes chemotherapy ne ryogorire very strong sana libwate chinguru omurwaire abeta aba strong oseta abanga no murwaire uri okoragera in fact number 1 no ekero gocha nyuma tutara ko eliogo ngote biwolenga eliogo riga side effects nchire igana bo ko nyore eliogo rero gendo sai oruke kwarorire
in the process yoko yebintu ebi byonsi bikonyara kuba bikokorekana omubiri omaete nobwate enchero correspond kwanyora ng'ebintu mbirororo in the process omurwaire oyo labda osaire oseme bitabwate appetite tari koragera amalio garia gekoera amalio gaye gare very strong murwaire oyo gogenda komaita a side effect ya chemotherapy number 1 muntu tari konyara koragera ya appetite yegusira number 2 mbarororo okonyora bunanyorire lyogeri gakwendanga ominyoka sana oyo nde oroka gosabande biasanganana bono kwanyara ng'omurwaire oyo iga onyorire lyogo gakwendanga maybe gose tabwati close people bali baranyari bakomutebiyaya mira nonyengende murwaire oyo gankorokare ngominyokare murwaire ori takonyara koba gakoragera esa orire libwate chinguru murwaire ori kwanyora oere iru chinguru takogenda nyagitari osemba kuira na nyagitari kwarorire kera tari kuira na nyagitari Matilda ngiorengetige kobera murwaire oyo nabakwererwa kwanyara omurwaire orio orenge biyoka kwabwanga omurwaire orio twali nere ya ibina bigocha komenta neyo. Yes. I just wanted to point out muntu ataracha chemotherapy we do blood works. Blood works na chichigo determining omuntu oyo igana ari viable kwa ego ilio go sitari viable. Ekero omuntu bani ometete abantu bakagerete ngati chemotherapy no it doesn't. It's the it's the management procedures. Kekare umuntu achire no nyamba onika tutebe Tilda no bwate malaria oiso kwenda nga muntu ombinga malaria yoka ko manage it can kill you. Kekare nambwani kero umuntu bwate malaria bintu mbiru bwate at the back of your mind expectations muntu nabara bwate sukari erenze pressure ipore delivery andra bigoro. If you don't manage those things concurrently malaria inabe kwenda bugoita. So kwanyora abantu abange bono umuntu kwa imagining o chemotherapy nere komita no chemotherapy teri goita abantu egento ke goita abantu is management gekarabono umuntu ochire twamuteberinga ki yaya manyinga ago narense no bwenda komento amanyinga lakini umuntu akatenga yaya embekire ryo kongendeka oinyore egento ngetubwate ke kurunga na patient rights patient rights epe omurwaire kanya gakatenga tinda get treatment you can't force it on them onyo murwaire akateberinga kwa moire ryo akateberinga ngango to komurwani omubeke nyagitari. So all those are other factors. Umuntu bono kwachiro kwa mwera siringa ya karongurigeri immune yago nerense. No bwene tole ndeke kare bintu bwento kora 1 2 3. Kozo tikare nyagitari okora 1 2 3. Umuntu tanje no muntu moko muntu kengende. Ogenda ka. Mambe ga kwira na Suzanne to kwamanya tebanga ndi tutwa material kalibe. Komenta nayo abantu abange okonyora buna intu abausi ndwanchite gotumeke amariogo yeke usi. Abarwera abayiga okonyora abange obakonyora chemotherapy. Muntu kera nyorira amalio gaya igwendanga kera kogendanga oyendo egwe meteye kegusi actually ngo happen bire kwanyoro muntu agwate osineri 5 yemete abegete kebuyu ako nakonyo chemotherapy maite gente kore side effect number 1 ngo reduce ngo osengo keyero bunyamasi wachire kwanyure emeteria ya mentire gokei murwaire maite bono ni chinguru tuchikomoerera bono kwanyoranga eliogeri nango nywale eligalike usingo nywale omuchanganyiko so waso mubere kwanyoro murwaire oli no ena matuko tayigeti murwaire oli kwanyoro okule ososirira Igo Daktari Doris ekiruga ntotabanga murwaire ndi bwensure ase murobulyo kemo ase mu chando cancer tondi kubrukania maliogo abo na ya iga convention nyagitari. Yes, onya kwa mwire go tara naintwe ase sabari ye iga onyora maliogo agokonye. Tigana kogenda kwewe meteme kori no yo kwa mwa go tara muino habo ne ya tara. Yes. Similarly tigante wenga to add esegenta kwandire. Maite egento ke gutigia chanda munate baba usi na maliogo yemete. Lakini nje tindiko kana maliogo yemete na mebe. Gekara most of the medics or some yoga gabana rich pharmacy are extracts of herbal plants. One may take a roco herbs, look at the actual measurements of what you're taking. One abu no overdose, what happened? One I roco monto, kimo monto, totabo, you wouldn't go over ominyo give it him. Kagonyo meteli ande yakora talks one cargo cha Susan talking out and I am to mete na ruete omonto over remedy that. Kago chokwa mo ngomunga ngai kwa chite ngai anjo meta bano na bugete na bwenire. So
Ine problem we kuchabanga ntundu ko tabanga at treatment nembe. Treatment by the if you adhere to treatment ya chemotherapy it's great. Na supplementation imete nakungwe kana te yabantunga egento tobwa to mochando no tinte pe po bantu ban gutama gena. Lakini rende ekero no munayo murweire wachire nyagitari watebe gunga yayo mochando bwa ten cancer. Ya balistingi yako de diubwa. Ngi kwarwere toro ruga cha nyagitari. Bete bintumbira tubwende tuira ne tubtonge gutumia basic sense ya. Kekara wachira se abalisti ya teringa duruality. Wachire watebunga ya no bwate cancer. Aibika kwegere ko ibwa mariyo ko kwarire kwa ngiro ko improve. Nandi ko ira ni metime. I mean doro chwali problem ne rega. Kekara onyo wachite yes. Wase kwara beire kwachire abo yo watebinga yo metombi yo le kyangu ko ire meteri kwara nyanyurege ka. Lakini change teyo. Wachire nyagitari watebunga yo mugaka no bwate cancer yekurinde gite. Na hemo munuru munarinde kwete banga na bira nyari kandi. Kwa irwa marioge metinyebere kwaro renga ya kwa beire buya. Andi ngeko karagira na kwa koira ni meti. Alright, asante sana mwenchu mulire lindo chinga chikagiciro chiko tuyomba kerage chiko mnyoka gaiga atotrakura katura sensa migo kura kiguma bijide katubwatange biri gaturua sembio lakini anda kubwatu kubuli so komenta tulikire ujumbe kusake simia masemu kwa na banyagitali bara sembio Daktari Delmas Mumanyi na boigo umunasi kurunga nere Doris Michira nobaliga kwere kinga kirangalikia ganda keri boli kiliyoraga nikomanya igurumu chanda bwendwali gaya beire mbekegima ndwali ekoira magema yabanta bange nabono lero bakuligire magana iga breast cancer usendwali ya cancer yorobero yamasema na botogoli bitizimi yago sibirega matruda kuresema yao apo se cancer ne yorobero to kwa yorobero yes muno kale goteri obweti ngasini yago tabanga kurotize machiamo tembe ate wakurotize machiamo tembe no ari meyo murobere Kevin Okombo agateba kurotize machiamo mwaga monyagita Frederick Ogembo agoteba nero boli riborio riakemo na bwigo Bonventure mubisa agateba kurotize machiakirwa Martha Kwambuka from Kitengela abunegati abali bakurika ujumbe ekyabo Nidoche babo Moses Onali babo Christine Magale na bwigo Toma Ondieki na bwiyo ndakoro kugage bundenche ka kurugaliringa uyo agatebanga abanyagitali abunyagitali kibakuru Dorisira ni rwango iga ototebe tokoro nyagitali kurukunga Advanced Cancer Center eyo gotoka around about ya general na bogotonyora above Credit Bank woko ni gotowa keresi miase namba 0792 356 501 0792 356 501 koko ikari round about ya general no toregari opposite discount gose above Credit Bank ntore Ouru Complex tore second floor igoro ya Equity Matilda iwacha visit ribe wana bogotonyora nyagitari na yemo lakini no bogotonyora Matilda ni ile tuko na actually as Advanced Cancer Center we are growing center and I'm glad to say we've grown from back 2021 to this time we've grown because we used to be to kabere roundabout yani kurende to kabere Ouru Complex but because the metabana bante ba bangi na ndo iso kurire libono as Kisii the cancer center si chirichinke so as we are growing up and to manyavale so we needed to create more room and mnabona iga tubwate HDU tubwate ICU we have theater tubwate na the cancer center yani yibona you the chemo part of course nande I'm hoping nga gochimotuke tubwate by mpaka liquid biopsy we do liquid biopsy actually if I'm not wrong within Kisii we are the very first kero kwa na liquid biopsy omorigere omotegereria au liquid biopsy unlike tissue biopsy liquid biopsy ndio kuruhusu kwa manyinga and yakora screening ya manyobo bebwensi buraso it scans more than 20 types of cancers so mobile so kuliko ile ya kupok karabana yes na bora toke kubwate that lump lakini yarobone go scan more than one type of cancer
Mbio muno sana nkagirite kiro tugucha gukura emegwanere gaps yetigarite ase in the fight against the breast cancer. Yes. Doris. Egap tobwate asokorwa ni buruiro bwiga bwa cancer. Abantu tiga bamenye ngabono borogi mboyo kusonye bugakaro titimete na nakoborora cancer tari borogi cancer no boroire tiga batichenya gitari banyale ko babakoringoliwa nainde egento gekogera kende bono tobwate egap yugo tanyora abarwaire gose yugo tamanyo mroiro bwiga chinga kichema pema abantu tiga babe bakore batwale naro yokweligereri gose yogwecheke actually egento gekoro ku breast cancer negento nyendi yukubwa gitaboneti goto chandege ko erekine egento murwiro oranyale gotwara gose komanyanga emochando ngeire ga mapema sana bono kunyara ko bago kwena nya gitari mapema egerege tokonye omochando onde bono okogera twatwarega apio ko manager amarwaire ajaiga abantu abange babwata omochando yega nande twanyorere ko bato konyorora sisinya gitari cheito omuntu agochicha nam yewe yanchira ndire cancer abwate gochakira malio ga yega chemotherapy omuntu onyora gosene saike yemo nche naringense nabokire gosene yakabire omuntu otiga gochira malio goteba bono nabwenire gose omuntu kagokora amalio ga yega ndobwate gento gikorunga continuous review gose okogenderera kuba gokunyara gochanya gitari gekore twatebanga cancer ni gento gikunyara kuba gigutambuka noyo keba wakurira amalio aya igago genderera gochanya gitari omunya gitari agenderera koranga change nere ende ya virus koge kunyara kuba gekorrekana so mubiro yego bono konyora Matilda twa iro murwire chisaike yega aro chire kabisa ambako uchikorire lakini the moment goseri tukori omunya gitari akamutayibono wakurira amalio gago okonyara kuba gogochicha every month gosekera omutinyi kwanyara kuba gokorrekana no munya gitari egere tunyare ko monitanga muchando no muntu ekisauria tabirwa malio gaero muntu eboringa nchenya kwana nyagitari nimbwate chibesa chikonya goika bosongo gabu naenda nanya kwera somo nyagitari bambi mama nyinga nabaira sanga kingu wete kenenge yo bakokora ebwene tekero gwakorire chisaike chichia ukaba gukona gochicha gukona gocha nali naende kendo nya kiabere gatiga iga twanyara koba tukonyara kugekonya so bwangu nyuma na kero kigetarabe kenene yes alright sante andake Dalmas ingana yomwelira sigete mulino motegele bono mambia kuwatikana no muchando iga breast cancer bwana nsariko tikante wengambia mano for the invite and I'm glad we've shared a lot na again tonte ketente bimwanya getingangelinga asege kakiabono ebintu bya change binge kuruchi ndagira tukuria the lifestyle we live bono squeeze bantu mbali ko minyoka muna tuaka minyokire kale kero muntu squeeze nabwate pigi onde nabwate nyange onde nabwate gali but asa obechi nyange mbiya bali aba bandu meta bano that's all korigiri kwanyoranga we have the lifestyle diseases na jiko chacha to predisposed to the same issues of cancer so ntuwenrete as mwanya getinge to change enaro to the system yoko ba checked regularly no bwate ka insurance cover ite kana tito anya gitari yoko screening lakini how often do we go and get screened? Zero. Iki akabere the lifestyle kwanyoro muntu no bwate ka tingo kani ka ningi sana but how often do you walk ntao nyogo jinsaiga igari goro oikatawo koirana asukwari gocha gutara okora mazoezi yakoreke ekende the lifestyle endagira tukuri baona ega squeeze chi drumsticks ye chire everywhere tiniko taba ngambo bechire but moderate because inchibwate they are estrogen rich they are, they predispose us to the same alafu na amafuta kuna squeeze abantu bakokonga amafuta kokongo gweka matete koragire batete kokonga amafuta lakini rende tali na taba so be mundwana amafuta tikatuchi with moderation and that's why natebanga physical exercises also gotara mazoezi haya na arongo keyale because the lifestyle modification is also a big part as go keyondo ali right sante Matilda timbo atiande andake bashe na inde contacts na bako irorera onye ondo ganetie ko barora na bako genda busanga na bravo Doris namba sogo tonyori namba yaite na TV korokunga 0792 356 501
Nirore naende 0792 356 501. Kogwa keyu nya kuanda ke kogwa tomoroire nabo okonyoro bukonyi kogwa ke nambeju. Right. No yo tagete gotonyora asogo chichonya kware gose town inchugaria ira sera roundabout ya general igora ya credit bank no gotonyora. Gose Equity nabo gotonyora igoro ya Equity second floor twateba Ouru complex. Aya. Asante sana Daktari Doris na Daktari Dalwas Momanyi asogusanga nitumo namwambia matinga umugusyo gokire nabo igona bali bagutulire ku isiko ya gusi bagokina konyoro umanyi boiga munanatie kote tanganinga unasemia gosemia mwabo simubwate mwatusa mwatuambokeri asamangana yogotanga indwali ya kanza na inde singe ncho boroiro bwiga niko bukumurikirwa kigima so mutinyoiga kagirete kana nena boto gocha gusanga tukogenda gusanga amangigoro ya breast cancer ikiagera ningana tutobwana tikotika gukwanira tari rero rioka mutinyo mbono chagete yes Wasoro mwanchu muligelinga kwigure ayonsi amaya ekenda ikominkilinga akakwara limanyirili mnyokolengwe nabo igona etoche kwenye lime chando igora senju ngankwalenge tu mapema lakini unyolenga tokura gendo mutu mukomo keke makurugaiga murubuli tu ya gatamero gendera tegi keke talibusyo getali tambusyo ntome na waziri Vincent Sawe gaiga kura lira mangana yobolemi nabo igaba lemi bakolera kirage asa mangana yichae ne bonus wana bantu bakolera narucha boli bagukura kirage ebikuro beino Vincent Sawe waziri atakuwa pandani tukujaligelia yonsi kwa utendeti yani asobo imekegema somo rubuli etuani tobasi kusuka tuchale genda kusangana into Getembe FM na Getembe TV.